Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aden sia makaidsa ku ustaz, aden midtalu sa laki sa upama na idsa ku sa kanu entain i mataw lun i nia ba. Bali, pakaidsa ku kagina ya nin kadtalu na tig nin idsa nengka u ngin ba i kambidayan u taw a andang kaluma nin endu da kaluma nin. Ngin i kambidayan a simba nin sa Allahu Ta'ala, ngintu su da kaluma nin na endaw i upama na masla i pahala nin kanu Allah, na endu su taw a da kaluma nin na ngintu upama na mbidaya silan sa pahala lu kanu Allahu Ta'ala, sa endaw i galbek nilan na mapia. Bali nia bu ba i pakaidsa ku ustaz, syukran. Bismillahirrahmanirrahim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Idsa a nia, ya nin kapantekan na endaw i mas mapia i simba nin sa kanu kaluma nin enggu da kaluma nin, babay mama upama, pamatimbelan ta den i bitiala, na da i nia katawan ku a nakatantu. Da katawan ku a nakatantu sa magidsan i sia sa Qur'an enggu sia kanu hadis, sa nakatantu sa mas mapia i simba u da kaluma nin, atawa ka mas mapia i simba u kaluma nin. Da katawan ku a nakatantu. Ugaid na nakapakay a mas mapia i simba u kaluma nin, atawa ka mas mapia i simba u da kaluma nin, depende kanu sitwasyon. Sia intu mapagilay-ilay kanu sitwasyon u taw, babay atawa ka mama. Ya pagan-paganay sabutan, na kapagkaluma nia, sia sa kanu mama, na isa inan a sunnat masyru', isa inan a inisugu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kapakay, wajib, amayka di kakontrol u mama su ginawa nin, sa makanggalbek den sekanin sa kadzina. Amayka kakontrol nin i ginawa nin sa di pan sekanin makanggalbek sa zina, na sunnat i hukuman nu kapangaluma sia sa kanu mama. Su di menem kakaluma sa pedtibaban sia sa kanu mama atawa ka babay, aden tamuk u mama, aden ipedsunggud nin, da sakit u lawas nin, pakalaga sekanin pangaluma, ka di mangaluma, inunta pakalaga, na di bentu kanilan agama Islam, ya lun pembedtuan na tabattul. Okay, tu bitiala sa kanu pantag sa kanu hukuman nu kapangaluma. Kena entu i idsa nengka, ugaid a sia ta den pamatembu-tembu i endaw i mas mapia. Matag da matantu endaw i mas mapia, ugaid a mapakay a mas mapia i simba u da kaluma nin, mapakay menem a mas mapia i simba u taw a kaluma nin. Amayka ya manggula i maitu ba sa run antu na wajiban nin su mama sa kapangaluma, pakalaga sekanin, sa ya entu taw na wajiban, na delikadu den sekanin sa makadzina. Na aden tamuk nin, mapia i lawas nin, makalaga mangaluma, na amayka di mangaluma, na mas mapia i simba a taw antu a da kaluma nin. Tu ba timpu na mas mapia i kasimba sa taw amayka mangaluma ka asal ka di sekanin makadzina. Asal ka di sekanin makritikal sa zina. Kagina ka nawajiban sekanin, aden tamuk nin, na kritikal sa anytime makapakay makadzina ka di nin gaga pagentu su ginawa nin, na tu ba timpu na mas mapia i kapangaluma, na mas mapia bun i kasimba nin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kagina mawatan sekanin sa kadzina, mawatan sekanin sa kabairuz zunub. Okay, tu ba i number 1. Sia menem sa kanu kaluma nin menem, na kapakay a mas mapia i simba a da kaluma nin. Amayka su kaluma nin kapedsimba sa Allahu Ta'ala, na gabulibug sekanin. Aden antu na gasimpang u manga wata nin, atawa ka gasimpang u pamilya nin, atawa ka gatagak nin su agama nin. Di nin gatiyakapan su pamilya nin. Di nin gatiyakapan su manga wata nin, taman sa di nin gay pakadtambay. Taman sa di nin gay pakalebek sa galebekan a mapia a penggalebeken nin pan sa kanu timpu a kanakan. Na tu ba timpu na mas mapia su kanakan pan, mas mapia su da pan kaluma nin, mas mabagel i simba nin pan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu timpu a da pan kaluma nin. Ya nin maana na ya sawal san na di matantu, da nakatantu lun i mas mapia i simba na kanakan, atawa ka mas mapia i simba na kaluma nin, depende sa kanu sitwasyon. Depende kanu mabetad u babay, na endu mabetad u mama. Aden timpu a mas mapia i simba u kaluma nin, aden menem timpu a mas mapia i simba u da kaluma nin. Inna akramakum indallahi atqakum, ya den pinakamapia sa lekanu, mapuun i pangkat sa Allah, entain i magilek sa lekanu. Da matantu i kaluma nin i tu ba, atawa ka da matantu i kanakan nin i tu ba. Su timpu u Rasulullah na aden bun manga taw a ya nin bun kapedsimba sa Allahu Ta'ala na di den silan pamangaluma. Na lu ba su kinadatu u Rasulullah sallam, fima ma'na al-hadith, sakit tig nin, na ya nin mana na bangaluma ku bun upama. Pegkan su Rasulullah, pebpuasa upama, bangaluma bun sekanin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.